Minu nimi on Rivo ja mina vastutan Telias erinevate suurandmete lahenduste eest. Telia minu jaoks teeb eriliseks see, et ma saan teha tihtilugu asju, mida keegi varem pole teinud. Keegi ei tea, kuidas seda teha ja see tuleb kõik välja mõelda. Meil on enda mobiilimastide logiandmed ja me oskame selle pealt teha liikuvusanalüüse ja me modeleerime absoluutselt kõik liikumispaarid, mis linnas toimuvad erinevate punktide vahel ilusti ära. Ja sealt edasi me kasutame kolmanda osapoole andmeallikaid juba. Me liidestame näiteks Transpordiameti teede sees olevad sensorid. Me kasutame Transpordiameti trammandmestiku, mis on sisuliselt üle-eestiline nende põhjalik uuring. Inimesed täitsid liikumispäevikuid asju ja nii edasi. Panime selle oma andmetega kokku, laiendasime selle üle Eesti ja me tegelikult võime öelda sulle, kui palju täpselt inimesi liigub ühistranspordiga näiteks Telia kontori ja Ülemiste keskuse vahel. Kui palju jalgrattaga, kui palju jala ja kes autoga näiteks.